Phungthluk bia 17. Phungthluk bia dal 17 relnak 22. Lungthin lawmh hi si ṭha a si. Sihmanhsehlaw lungthin ngaih ngaih ngaihchia nih ruh kha a roter. Lungthin lawmh hi si ṭha si, lungthin ngaihchia nih ruh a roter. Pathian bia si kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak pe hram seh. Ka lung aa lawm, Pathian bia kan kal colh lai. Hi Bible ca hi Mirang holh cun positive ti an ti i thil hi a ṭha lei i hmuh khawhnak hi thinlung a lawmhtertu thil pakhat a si kha. Cucu cucu lei holh cun ka chim lai. Vawleicung ah hin thil ṭha tampi um i thil ṭhalo tampi um. Sihmanhsehlaw zei bantuk thil kan ton zong ah hin a ṭha lei i ruah khawh hi cucu thinlung i nuamhnak, thinlung lawmhnak a si ti kha cucu ka langhter tawn. Hi Baibal ca chung zong ah hin si ṭha tiah ti i kan thinlung kan damnak ca le kan i lawmhnak ding caah hin kan herh ngaingaimi si ṭha a si. Cu si ṭha ahcun cawk hau lomi, cun cun cawk duh zongah har ngai fawn ṭung na i thiam ahcun man pek ṭung lo i khi hmuh khawhmi maw si ṭha si cucu lunglawmh hi si ti lungthin lawmh hi si ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. I kei hi hla hi phunphun ka ngai i kan tlanval lio zong ah hin ṭhisai hla hna hi ka ngai tawn. Ṭhisai hla khin thazaang ka lak ngaimi le zumtu nih kan i cawn awk ngai si tiah ka ruahmi pakhat cu thil zeizong vialte hi positive a ṭha lei lungput in zoh u ti kha cucu si. Kawl holh i chim ahcun ayaya ku kaungmin wada nen cihba ti kha hla nan theih lai. Hihi zumtu kan nun ah kan hriamnam pakhat si ding kha biapi ngaingai tiah ka ruah. Amah balte kan i ralrin zong a haumi um ve lai. Zei thil paoh hi kan cung i a tlun tikah a ṭhatnak i ruah i ṭha lak i tuah i zuam lo. A ṭhatnak i ruah sawsawh i ṭhatnak ding i zuam lo lungput kha a ṭha lo ngaimi a si. Capo an chim pah hmaan ma si maw tak cu ka thei lo. Mipa pakhat cu hi bantuk lungput hi ngei ngaingai zei paoh hi ṭhatnak i chim a ruat ngaimi si ti an ti. Na nu dam lo tiah an va chim an ti. Ṭha pah te ko lai tin ti. Rau lo tlawmpal ah khan na nu cei tuk cang sizung phan an ti ṭha pah te ko lai tiah ti hoi an ti. Caan tlawmpal ah khan na nu thi cang ee ti an rak chimh zong khan ṭha pah te ko lai tiah ti an ti. Kha bantuk positive thinlung ka si loin kan tonmi thil cungah hin a ṭha lei ruah khawhnak thinlung kan neimi kha lung a kan lawmhtertu si bantukin a ṭhatnak i kan ruahmi kha a ṭhami thil a tlin khawhnak ding ca zong ah khan fakpiin thlacamnak le amah Pathian bochannak le thlarau lam hruainak zul i a ṭuan ding kan si zong kha biapi tuk ti hi hika hin ka langhter. I capo a thiammi zong hi Laimi tampi an um. An i khat cio hna lo. Mi cheukhat capo thiammi hi midang sinah capo an thiam ngai i an inn an lo ah khin holh ṭung lo, nu le pa zong capo tuah bal lo, ṭha ti zong i ruah bal lo, bia zong aa ruah bal lomi khi an um ve. Cun a cheukhat cu midang sin lawng si lo, chungkhar khar capo tuah i rawl ei pa zong thi deng i nimi chungkhar khar khan um. I Pathian nih kan pek ciomi thil hi a hmun a hma le a lak le a hman zia kan thiam tikah hin tampi san a tlaihnak le cun Pathian a thluachuah a si kha cucu a biapi ngaingai. I phungthluk bia nih a chimmi kha cu ka rel cang bantuk khan in lungthin lawmhnak a si. Lungthin lawmh hi si ṭha bik si sihmanhsehlaw lungthin ngaihchia nih cun ruh roter ti kha kan cawnpiakmi si. Tuchun ah hin tampi ka chim lai lo i tlawmpal te lawng chim ka timhmi cu kan tonmi rai zawtnak ṭhalo nih hin nihin ah kan den cuahmah lio ah hin positive eyes kan ti lai cu a ṭhami thil ṭha lei ruah khawhnak mit in thil kan zoh khawh ding kha cu ka duh ngaingai. I tawinak te kan chim si cun positive nih tu i sorry tu i COVID-19 nih hin thil ṭha chuahpi maw tiah ti usilaw chim usilaw thil ṭha a chuahpimi hi um lem lai ti ka zum lo. Hiti rel khawhmi ah hin thil ṭhalo lawng te a chuahpi. thil ṭhalo lawngte chuahpi. Asinain cu thil ṭhalo chuahpimi cu tuak hmanh u. Kan i pum kho lo, ram khat le ram khat kan i tlawng kho ti lo. Vawleicung i ṭhanchonak rianṭuanmi zong nih an ṭuan kho ti lo. Ngandamnak i voidang i si vialte le medicine a herhmi vialte dih ding zong kha hi zawtnak ah heh pekchanh si dam hlei ti um lo. Man hlu ngai i kan liam i an tuahmi si nih khin damter colh seh law hmual a ngei hnga i i lungsi zong si hnga hnga. Cucaah ruahnak lawng te si biaknak lei kan zoh set cun kan i pum kho ti lo, thla kan cam kho ti ti lo, bupi in thla kan sa kho ti lo, biakinn ah hmunkhat te thawngṭha kan ngai kho ti lo, pakhat le pakhat i len i kai le caan hman ṭi zong um kho ti lo. Hi vialte hi kan nunphung ah dawhmi hmunkhat te thlarau thazaang kan lak ṭinak kan i Laimi cu a bupi um i a bupi hmunkhat te thazaang chuahbia aa ruami thazaang aa pemi chiatni ṭhatni ah thangṭhatnak zong ah aa pemi kan si kha vialte a hrawh dih lio ah hin tawi tein positive eyes thil a ṭha lei hmuh khawhnak tein hi zawtnak kan tonmi harnak hi kan dihlak nih von zoh ta usih ti ka duh caah cucu pakhat pahnih pathum tiang lawnglawng ka rak lak lai. Pakhatnak ah ca relmi nih cun nan rel lai. Mi tampi nih an ṭial lai i cucu an ṭialmi chungah khan ka rak lakmi pathum te zei si kan ti si cun a ṭhami ruahnak ṭha in zoh khawhnak ding ca i hmuh khawhnak ding ca i le cun zoh thiamnak ding caah khan atu i kan tonmi thil nih hin e ti pakhatnak ah Church of Excess a ti i Khrihfabu ah a hleihluat i a herh lomi tuahnak vialte kha a hrawh i cucu kan caah a ṭha tiah a ṭha lei mit in hmuh khawh ding kha cucu an rak ṭialmi um. Hihi a hmaan ngai tiah ka ruah. Khrihfabu ah hin voi tampi ah a hleihluat i kan biakinn kan ṭamhnak a hleihluat i inn le lo ṭha kan ngeihnak a hleihluat i kan langsarnak le a hleihluat i a herh lo tiang in kan ti lai. Kan tuahmi thil vialte hi a um lo tiah kan ti kho lo. Kan tuahmi thil paoh hi a ṭha dih tiah kan ti ko lai nain a rak hleihluatmi thil tampi um kho cu vialte cu a hrawh ti kha cucu Pathian bia nih a hun langhtermi chungin cucu ka hun langhter duhmi kha si seh Music Pathian thangṭhat thei ti bantuk cun zapi hmai thawngṭha chim ti bantuk zong atu a um ti lo. Kan phu tein music ṭha ṭha tum i lasak kha um ti lo. Chungkhar khar ah hin kannih chungkhar khar hna cu guitar pakhat te kan tum i cucu lawng hla kan sa cang. Guitar ngei lomi cu khuang a tummi zong an um lai. Khuang le guitar ngei lomi hna cu zeihmanh ringawn loin Pathian thangṭhat ka si cang. Ringawn in ringawn aw nih lung a thawhtermi thangṭhatnak a hleihluat a va si sualmi zong kha nihin ah Bawipa nih hrawh a duh i zeihmanh aw um lomi zong in zei bantuk music aw zong um lomi zong in kanmah kan nunnak le Pathian nih kan pekmi aw te thangṭhat khawh caan tiang zong kha Pathian nih hon sersiam caan si tiah hi zawtnak ṭhalo nih a chuahpimi chung hin positive eyes a ṭhami mit kan van ngeih khawh ding zong kha thazaang lau si law. Cun thawngṭha kan chim tikah bupi lak i thawngṭha chim le pakhat pahnih chungkhar khar cawnpiak hi aa dang tuk. Cun atu bantuk online thawngṭha kan chim tikah kan hmai ah hohmanh mi an ṭhu lo. Phundang kan chim si cun amen titu zong an um lo. Cu tikah thachiatnak tampi um bu lak an um ahcun mi pakhat nih thawngṭha chim i thawngṭha kan chim i lungtlinnak an ngeih i an lu an khun hmanh ka thazaang tampi kan la. Minung kan si caah sihmanhsehlaw nihin ahcun kan hmai ah hohmanh an ṭhut lo caan i pakhat pahnih hmaite bia kan chim caan zongah lungtho tein Bawipa bia hi Pathian dawtnak hi chim ding kan si ti kha hi nih hin tampi thazaang hun kan pek zong kha positive eye in thil ṭha lei hmuh khawhnak mit in zoh ding biapi ngai ti kha cucu thazaang lau selaw. Cun a pahnihnak ah a thahmi a hrawhmi pakhat cu ti si. Sunday zarhpini zumhnak le zarhpini thinlung lawnglawng zarhpini felnak lawnglawng lungput kha hihi zawtnak ṭhalo nih a hrawh ti hi ṭhatnak lei mit in thinlung in kan cohlan a herh ee ti kha cucu langhtermi um hmaan ngaingai. Zarhpini phan i kan i pum, kan thil ṭha bik kan i hruk. Zarhpini ah bia kan i ruah hna. Zarhpini ah cun sual bal lo ko khi kan lo i mi he aa si bal lo ko khi kan lo. Zarhpini biakinn chung i Zarhpini caan i thangṭhat caan ah hin cun bia ṭha bia dawh lawng te kan chim kan mit zong mithmai zong a panh. Khikhi tiang lawnglawng hi Khrihfa nun kha si loin atu kha bantuk kha um ti lo. Atu kha kha bantuk caan kan hman lonak hi a thlan si cang. Asiah zarhpini phanh tikah Pathian hmai ah hohmanh nih mi tampi nih kan hmuh lo zongah pakhat pahnih hmai ah kan biachim kan holhrel le kan ṭhut kan dir le kan zumhnak hi aa thleng maw? Cucu biapi ngaingai in kan ruah dingmi ka si kha. A ṭha leimi thil ṭha lei hmuh khawhnak thinlung in cucu cohlan ding kha biapi ngaingai ti kha ka hin Pathian bia nih kan cawnpiakmi si law. A pathumnak ahcun hmuh lei lawnglawng le hlawhtlin lawnglawng i thathawh i pek le rianṭuan nun kha hihi zawtnak le thil ṭhalo nih a hrawh ti hi kan cawnpiakmi si. Si rian kan ṭuan kho ti lo hmaan chaw le va kan hmuh tawn bantuk kan hmu kho ti lo. Nihin ah hin mi nih bawmh haumi dirhmun ah kan dir. Kan ei kan din ca hmanh ah thinphang kan um sihmanhsehlaw tu lio caan ah hi fahnak zawtnak a tongmi hna retheihnak a tongmi hna hi pek ding caan i Pathian i challenge Pathian nih a kan auh caan si Pathian nih a kan sawm caan si a kan zuam caan si tiah kan ti lai. Hihi zuamnak caan ṭha si ti hi cucu thinlung mit a ṭha leimi a ṭha lei ruah khawhnak mit le thinlung in cohlan ding biapi ngai. Donghnak bik i kan dihlak thazaang kan lak dingmi cu cu bantukin kan cohlan khawh si cun cu bantuk kan hmuh khawh si le cu bantuk kan zoh khawh le cu bantuk kan pek khawh si cun Zarhpini ah bupi lakah i pum hlah hmanh i si law nihin ah pakhat te pahnih te lawng chungkhar um hmanh i si law tiah kan i lawmh khawh ahcun chat ngan pipi chungah tuah tawnmi music aw kan theih i tum tawnmi le ngaih tawnmi kan ngaih i kan theih ti lo zongah dai te zong Bawipa kan thangṭhat khawh i Bawipa kan i pehtlaih khawh i pek awk kan ngeih lio i a hleihluat kan pek bantukin nihin ah ngei ti hlah hmanh selaw kan ngeih lo bu te i kan ngeih tawk te kan pek i Pathian ca i kan ṭuan i cu bantuk i thil kan tonmi hi a ṭhami lungput in cun hmuhthiamnak lungput in a ṭhami thinlung in kan cohlan khawh i kan ṭuan si ahcun kan chungah Pathian nih lunglawmhnak tampi a chuahter lai i cu thinlung lawmhnak cu nangmah le keimah caah si ṭha bik a si lai. Cu ti si lo cun a tang kan cawnpiakmi cu lungthin ngaihchia nih cun a ti. Zawtnak zoh ngaihchiat, a zawmi hna zoh ngaihchiat, retheimi hna zoh ngaihchiat, rianṭuan kho lomi cozah tiah ti i thinhun i ngaihchiat, bawmtu ngeih lo ngaihchiat ti bantuk ngaihchiatnak rumro lawng te le negative lawng te i atu bantuk kan tonmi thil kan cohlan sual si ahcun ruh a carter a timi kha philh hlah usih law lunglawmhnak cu si ṭha bik a si. Lunglawm tiah lunglawm u tiah ka ti ngam lo. Naa lawm kho lai lo. I lawm tiah ti phung si lo. Mitthli tlami le ṭapmi kha sihmanhsehlaw cu mitthli tlaknak le ṭahnak tiang a chuahtertu thil kha positive eye, positive thinlung, a ṭha leimi thinlung i cohlan thiam kan i zuam i kan cohlan khawh i kan i zuam ṭualmal si cun Pathian nih bia kan kamh, lunglawmhnak kan pek hna lai, nan i lawmhnak ka ṭhanter lai. Cu a ṭhantermi a kan pekmi lunglawmhnak cu kan damnak si ṭha bik a si ti kha kan dihlak Pathian bia thazaang kan lakmi si law Pathian nih kan caah thluachuahnak pe ko seh. Amen.